Awe nos tabata tin den reunion di ministerraad un encuentro cu director ehecutivo di IMF, señor Hilbers, tocante di con IMF ta mira desaroyo na Aruba. E tabata un reunion sumamente positivo, caminda cu el a enfoca riba aspectonan cu ta bayendo hopi bon na Aruba y manera cu el a indica di forma impresionante. Y IMF tin su bista riba Aruba y ta weitando con tur esaki ta bayendo. Nos economia ta draai bon, nos finanzas ta draai bon, tin hopi elogio pa nos maneho financiero. El a subraya e importancia di tin surplus nan den bo presupuesto pa bo paga e debe, pa asina baha e debe halto cu Aruba tin. El a enfoca riba turismo y con esey ta bayendo y en general bo ta mira un desaroyo positivo na Aruba. Hopi tempo nos no haya un reunion asina, asina positivo cu ehecutivonan asina halto di IMF pa trece tanto elogio. Y esey naturalmente ta yena mi cu hopi orguyo como minister presidente di e pais kinana. Nos a pasa den temponan hopi dificil, pero hunto nos ta por a logra, berdad, tumando decisionnan dificil, hiba e pais akinan padilanti. Ta gradici minister di Finanzas especialmente y su ekipo pa e trabou cu nan ta haci y nan ta desplega riba tereno financiero, pero tambe tur colega minister cu ta coopera, cu ta duna di nan parti, cu ta traha riba turismo, riba energia, riba economia, riba tur otro tereno importante aki na Aruba, cu bo ta weta cu nos ta haya asina un elogio importante di IMF. Ohala cu esaki por sirbi tambe pa nos cada un como inspiracion pa nos sigui duna di nos parti, pa nos hiba nos pais padilanti.